tagasi vaatasin ka, et kaks viga oli mitmel, aga nüüd on kolm, jah. Nüüd otsiti kivi riskiks üles. See on sees. Minutit ei saanud, 45 sekundit sai. Jaa, see ei tea, aga võiks mõttes kiskis selle ära. Nüüd on siis kolme punkti mängu, jah? No, kas jälle? Raske vise. No okei, siin ei ole midagi öelda. Kui mõni mees on kuum, siis on lõpuni välja. Natukene närvis. Korralik finish, väga korralik. Ander Talu, midagi ole öelda. Eksik see kord. Nüüd tuleb paar kirgamat korraga Talunimestele. Kaks esna sarnast niekud. Tuli, on kõigil jälle ääretud. Otsustavad mingit rebendit või vahet. Kivi nüüd saab pealt panna, pea aegu. Päris julgelt läks. Vaatame, kes siis lähe moodi võtta. Tundub, et kõige rohkem tegi tartlaste korra rõõmu Matti ja Stassile. Väga hästi kaitses mängitud, aga samas jälle kohe. Magati maha järgmine variant. Jah, hea kaitse praegu Roosi poolt. Ja nüüd Raiest lõpetab. Väga ilusti. Jah. Ja kohe Virumaa juba palli küle ja teisel pool terav olukord ja viga Lüüsi poolt.